One of the farmers under the Nelson Mandela Metro Farmers Association, Nolukolo Sais, who started crop farming 8 years ago in Motherwell, faces dire conditions in her farming. Sais received 10 hectares of land from the municipality but can only use a portion of it due to lack of further support. She struggles with water challenges, lack of irrigation equipment, and protection from animals, having to do most tasks manually. Liphupha lam ndiqale ngo-2008 kodwa ke ndilima egadini endlini. So ndaya ke kwi-office kamasipala ndacela kumasipala into yokubana into ezizawundibetha ngamanzi. Eyesibini eza kundibetha kukubiya lo mhlaba yi-10 hectare land lini. So izandibetha ezo nto zombini ndiyacela uncediswa if unakho umasipala wathi akazukwazi. Sais spent most of her days trying to maintain her garden while facing water challenges. She cannot irrigate her crops due to not having water pumps around the crop. She has to surround her garden with thorn branches to protect it from being mauled by animals. To perform plowing tasks, she has to dig the soil by herself, which she says is a physically demanding task. The little she harvests from her crop, she tries to sell to nearby stores, but with no success. Njengoba niyibona le gadi yenziwa ndim ngezandla zam, ngisebenzisa ipeki, ndisebenzisa i-fork spade, ndisebenzisa umhlakulo negaba. Ngungxaki number 1 le yocingo namanzi. Ezo zombini zingxaki ezinkulu ngoba kaloku apha limithi lena endigawule apha. Inye le mithi inye into eyithintelayo yimfuyo. Abantu bathindelwa ile mithi wavula bangene umuntu uyazivunela. Kulo nyaka ndizamile ukuba ngaba ndingafaka ndingazama ukubana ngokusele ndikusizama umbutho wamafama alapha eNelson Mandela ukuya kwaSPAR ndizambana noko makubekho indawo abafama athathengise kuyo isivuno sawo. As the treasurer of the association, Sais mentions the insufficient profits hindering their business growth and plans for market days to improve sales. Sinenjongo yokubana sibe ne-market days sithengisa imveliso yethu njengamafama. Kuthi kumali esizawuthi siyenze kwezi market days sibe nayo usunsu ipercentage ethile esizawuthi sithi siyayityala apha embuthweni wethu. Sizawuhamba siyonkqonkqoza kwiminyango ngeminyango ekarhulumente neminyango yabantu abasemainkampani nosobhizinisi. Not so far. Sais's cropping land, there is a piggery farming of 18 pigs that are bred by a 67-year-old Nonkosi Beauty Somlota. The 67-year-old says that Nelson Mandela Bay small farmers need better structures for livestock farming. She emphasizes the importance of comfortable and healthy environments for pigs to produce quality products, mentioning issues with ventilation, shades, and temperature control. She says their current structure have holes that allow rain to seep in. Ingxaki inye ngumhlaba. Nalo umncinci sesiufumeneyo kunzima ukuwusebenzisa because main resources are not there. Amanzi are not there. The equipment is not there. Livestock theft is also a major concern for the farmers, with Somlota mentioning the risks they face while guarding their livestock at night. Theft mntanam eyona nto isixuxuzelisa isisu. Eyona nto isenzela ubusuku nobuthongo bungehliyo. Kuba siyaqhekezelwa. Asikho safe, asikho secured. Hayiyabiwa imfuyo yethu. The chairperson of the association, Mzuki Simdai, states that the goal of the association is to unite all emerging and landless farmers in the metro to advance their farming businesses effectively. Injongo zombutho weNelson Mandela kukuphuhlisa amafama afuna uba ngamafama. Sifuna uwaphakamisa amafama aphume even kwimihlaba engakwaziyo ufumana i-title deeds or landless. Ngoba iNelson Mandela ithwele amafama ango-landless anganamihlaba alima ezikolweni.
uhambe alima kwii-backyard zeeyadi zabo nakwii-open spaces bebethwa nalicingo into yobiya athi umntu selimile uyibone xa fika ngengomso libala ityiwe yonke into ebeyilimile. Mdayi is calling on other smallholder farmers to join the association. Ngenani mafama kwi-Nelson Mandela. Inqanawa le siyifanisa nenqanawa ethwele wonke nje umfama oseNelson Mandela. Ndide ndithi xa ndithetha egrupini ndithi ziiflag ziyaphephezela. Oodriver sebehleli kwizitulo zabo. Kodwa izitulo ngasemva zenqanawa zise-empty kumele zikele sizigcwalise ukuze xa inqanawa isenzulwini oodriver babe igeji zabo kudala bezijongile ba ayizuma esithubeni. Rhulumente siyacela kuba sithetha eTVini ngoku umzekelo sithetha namafama eNelson Mandela siwanika ithemba sicela nawe uzusixhasa. Emerging farmers are urging government to support their agricultural endeavors, aiming to benefit families and livelihoods of local farmers. Reporting for MPK TV News, I am Jessica Bobo in New 29 Farmers in Motherwell.